Hi friends, tabuk na ang basa drop. Mokol dry to makam. Tabuk ke ang kisa ani kum golaf mungko jas khaimani buting ka nong phurung nai tong di narok pai thak jara ani block na ko ani kum golaf jas khaimani nong ang tabuk an vlog phunuk nai tini belanya sharing kha tabusi nai di satung si khaya ko belai nong ko tabusi satung si khaya ko belai kesang kha ke bisna rokma sileka ke tabuk kesang yang sini bari digi berai nai gana ni khaja tabu ang berai nai tong di nong phunuk nai nong ke sini wa ama kewa ko ara sini thakte kai jamani khorgos tong masa ani khorgos na amo belai ke thakti rok eri chai sibeta nagi ko mulai rok jotun belai thunda ke jama mulai tos mali jon thunda ke chai sibeta dei ko mona sini bari nai tong ni rok pai thak jara ani bolok na tam ni nong nang tabu kaisa prong nai khorgos ni hakor asuk ke bini ko mane hakor khul ton tham thun nang phunai nai di ko ojo hakor ada hakor khorgos ni lagi ko may sinok mo gi tabsuk sa kasung one tabsuk sa ka iko may masin betai sini mo bari ke may masin betai thai to mai cha cha kho jaga ni cha mani may masin betai ki sa tam jani khara khai mo thong yang suk dei nai tung ni ani bolok no friends on nai phung jara khom rok buting di bar tong mai belai nai thok belai nai thok khom kita buk ang na thang tong phung ni iko mokhe sini gangla cere ko nai di ko tok eroi nai di tam jani khlai sibe ka gangla rong iko sini borai tabuk ang borai nai tu gui sanai iko mohke nai di ko sini fantok iko sini fantok rok ni fantok kai mani ko mohke noksi Hai, ke ang tini blog mani ang belai ani channel ko mane video rok upload khemali tam ni ka ni time kering bagi ang khaimi ang itong kha tam ni ge jora si mali ang ge tam ni ba ani kaile pandro bo ganai to khani bagi nogo samung pailaya abon bagi ang ani youtube channel video upload khemali ge narok tamna di ang video upload khanyai teruk tam ni tabo gani kale bari panda boy ko February ni 6 tarik ong tokha gabon bagai na ani kale pandarong ni video ro upload khanyai kam rok khalai tung gabon bagai ang video upload khamia narok chaje rok tang di mane baksa man tang video upload khali hin chawo an friend jong hapna an time yang tong hin chaka gabon bagai tabo ang tini no blog usung khaijinai tam ni ang blog khaya balo suga berma rok khana Guys, tinin vlog sukses tata bye bye.